Nihin May nili 2024 The Hakha Post thawngchimnak hram kan ot cang lai. Sac ralkap ruangah Kale peng ah Chinmi pathum an nunnak a liam ṭhan. Kale peng i Chinmi tampi khua an saknak Pidawta khua ah sac ralkap pawl an luh hnu ah Chinmi pathum an nunnak a liam cang tiah theih a si. April ni 30 ah sac ralkap pawl cu Pidawta khua ah an lut i mizapi ralkap he kahdohnak fak ngai in a chuak. May nikhat le nihnih ah sac ralkap nih Pidawta khuachung inn pawl an khangh i sualnak ngei lo khuami pa pahnih zong an thah hna. Culawng si loin fa pali a ngeimi Pi Mangnu cu nizan May ni thum zanlei ah khan Pidawta khualuhnak lam ah sac nih an tarhmi bomb rap aa lamh caah a nunnak a liam. Nizan May ni thum zanlei tiang ah khan Pidawta khuachung ah sac ralkap le mizapi ralkap karlak kahdohnak pehtlai in a um tiah theih a si. Sac nih nawl a chuahmi ruangah Hakha Khuathar Biakinn 11 ah an i pum kho ti lo. Sac ralkap nih Hakha Khuathar sangchung Khrihfa biakinn pawl ah minung panga nak tam i pum lo ding in nawl a chuahmi ruangah Hakha Khuathar ah a ummi biakinn 11 ah an i pum kho ti lo tiah tualchung mi nih an chim. Zarhpini zong ah minung panga cung i pumhkhawmh an onh lo caah mi cheukhat cu pumpak inn le sangdang Khrihfabu ah an i pum hna. Tualchung mi pakhat nih atu tiang ah biakinn 11 ah an i pum kho ti lo. Anmah le inn ah pumhnak a tuahmi mi cheukhat an um bantuk in sangdang ah aa pummi zong an um. Dawr zong pakhat hmanh an hong lo tiah a chim. April ni 12 ah Khuathar lamton ah sac vuanci pawl mawṭaw phu cu CDF Hakha nih an rak kah caah sac ralkap nih Khuathar sang chungah a ummi dawr vialte khar dih ding in le biakinn ah minung panga nak tam i pum lo ding in April ni 22 ah nawl a rak chuah. Sac nih nawl a chuahmi hlihphuah ding in Hakha khuanu khuapa hna le biaknak lei upa hna nih voihnih tiang sac ralkap an hal hna nain atu tiang ahcun sac lei in bialehnak a um rih lo tiah theih a si. Thingkep par na duh ahcun kan pek ko lai. Thingkung pakhat ah hin thingkung ci nuai tampi an um. Cucaah cun a kung hi cu hau duh hlah. April thla chungah ram pumpi ah inn thongli hrawng an khangh. A luancia 2024 April thla chungah sac ralkap le a hnuzul pawl nih khangh ruangah Myanmar ram pumpi ah inn 3960 a ciam dih tiah Data for Myanmar phu nih May nili ah a thanh. Cu chungah cun Rakhine ramkulh Buti Ṭawng peng ah inn 1500, Mandalay ramṭhen ah inn 1220, Sagaing ramṭhen ah inn 997 le Magway ramṭhen ah inn 229 an i tel. Ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu in a luancia April ni 30 tiang kum thum leng chungah inn 88,373 khangh an si cang tiah Data for Myanmar nih an langhter. Chinland cozah tlangtlaknak in Kankaw Rezua mawṭaw lampi remhhram an thawk. Chinland cozah tlangtlaknak in Kankaw Rezua mawṭaw lampi cu May nikhat thawk in remhhram an thawk cang tiah theih a si. Hi lam remhnak rian hi Chinland cozah le tualchung ukhruaitu bu hna i bawm in an ṭuanmi a si i lam ṭhatlonak nih a chuahpimi thil man fahnak zorter ding in kan i timmi a si tiah Zotung Federal Council nih theihternak a tuah. Hi Kankaw Rezua lampi hi Zotung, Matupi, Mara, Lautu, Senthang le Zophei lei nih a bik in eiding tirawl le thil dangdang phorhnak caah an hman bikmi a si i lamremhnak caah chawva tampi a dih dingmi a si caah hi lampi a hmangmi mizapi le mawṭaw ngeitu hna zong nih mah le ti khawh tawk cio in i bawm ve ding in Zotung Federal Union nih forhfialnak zong a tuah.